E anv a zo anavezet gant an dud, met piv en deus lennet e oberennoù? Tangi Malmanche a oa skrivagner ha dramaour e fin an 19vet kantved ha penn-kentañ an 20vet. N'eus ket bevet kalz e Breizh, met e brezhoneg eo en deus krouet dreist-holl. Daou bezh-c'hoari a zo o paouez bezañ embannet pe adembannet gant Aber, mui kontadennoù e galleg. Pezh a gaver en e oberennoù a zo traoù nevezus. Malmanche a zo diaroger Gwalarn. Digoret en deus en tou, koulz evit ar c'hoariva hag evit ar varzhoniezh ivez, rak kalz barzhoniezh a zo en e bezhioù c'hoari. Gurvan da skouer Mereal ivez. Neuze, ret eo d'hon soñj d'ar vrezhonegerien yaouank, hag ar re all ivez, evel-just, bezañ gouest da gaout ma karont an holl oberennoù meur eus an lennegezh. Deus ar beurbadelezh eo a vez anv e-barzh Gurvan ar marc'heg estrañjour. Deus ar Grennamzer e-barzh buhez Salaun lesanvet ar Foll. Ar bed all ivez en deus kalz a blas en e skridoù. Awenet eo gant chapelioù e vugaleaj e Bro-Leon. Met n'eo ket soubet e dour benniget. Ret eo derc'hel bepred er spered, dres e oa ur spered dieub. Pa ra anv eus relijion, ez eo gant ur sell a zo e hini. Ne gredan ket e oa evit e chapelioù e vugaleaj evel-se, ne gredan ket e oa re un afer a relijion nag a feiz. E oa sur un afer a blijadur. Disul vo aozet un dervezh war roudoù Tangi Malmanche e Plabenneg. Pep tra vo e brezhoneg. Prezegennoù, lennadennoù hag ur valeadenn lennegel gant Morgan ar Menn a anavez mat oberennoù ar skrivagner.